Raadio Elmar. Elmar üllatab. Ja. Tere Raivo, mina olen Piia Tuul ja mina sain Aadalt teie numbri. Mina olen Jõgeva rahvamajast. Jah. Ja minul on selline väikene mure, et meie oleme oma laste stuudioga tegemas jõulud jälle käes ühte jõulukontserti. Ja me teeme seda erinevates rahvamajades ja Aruküla rahvamajas on meil nüüd kontsert 20. detsembril õhtul kell 6. Et kas teil on see kuupäev muidu vaba? Mis kuupäev see oli? 20. detsember. See on vahetult enne jõule siis. Et meil on lihtsalt selline asi, et me mõtlesime, et me teeme sel aastal oma kontsertis nagu huvitavamaks sellega, et meil jõuluvanasid mängivad nagu kohalikud meesterahvad. Et ei oleks nii, et vaata, igal pool on nagu üks ja sama, et see elavdaks ka nagu seda kohaliku kultuuri, et oleks ju tore, kui meesterahvad tulevad kokku ja meil on kostüümid olemas, meil on grimeeria olemas, et te lihtsalt, noh, ma arvan, et nii palju on ju ikka teil seda lapsemeelsust ja rõõmu sees, et lastele kinke jagada ja kuulaksite, kuidas lapsed ilusti laulavad ja tantsivad ja... Ja. Et kas te oleksite nõus? Ja Aada ütles, et te tunnete meeletult palju jahimehi, et äkki võtaksite veel mõned mehed sealt kampa, et meil oleks vaja tegelikult 4-5 meeste rahvast, kes siis oleksid need jõuluvanad seal. Ma ei oska öelda praegu seda kuupäevas. Meil on tööle tulemas see jõulupidu. Teil on töö juures ka tulemas, jah? Aga ja, no see on kella 6 aeg, et siis oleks ju vahva vaata, teeks teid kiiresti grimeeriks ära, et teil on siis juba kostüümid seljas, siis lähete oma jõulupeole vaata. Meil on linnast, kui ta on. Linnas, aga äkki ja. Me saame kuidagi transportiga ka aidata, et me kohe viskame teid ära sinna linnas. Meil oleks tõesti vaja, see oleks ju lastele ka nii vahva. Aga muidu on teil endal on teil näiteks vuntsid või? Ei ole enam. Vuntse ei ole. Aga vuntsid kiiresti ju kasvavad, et äkki oleks variant, sest meil on olemas habemed, aga meil vunts ei ole. Ja grimeerial on nagu lihtsam sellega, kui teil oleks enda vuntsid, et me saaks selle valge, issand, ma ei teagi, kuidas nad ütlevad selle värvi kohta. No igatahes on selline värv, mis vuntsidele ilusti külge hakkab. Tuleb ilusti maha ka nagu selle õliga. Siis räägite täpselt, nagu teete tünga kõnet mulle nüüd jutuga. Kuidas te aru saite? Teeme jaa, aga oleksite nõust olema jõuluvanaks või? Naer on küll peaaegune, kui jõuluvana oma vaatas. Täiesti jõuluvana naer on. Võibolla peaks olema rohkem. Oi, juhtas teid küll seal ka. Äkki räägite oma jahimestest kolleegidega läbi, võibolla võtate kõik kampa ja tulete meile näiteks ja Elmarisse ja teete meile sellise vahva jõulupeo. Kuri näed teid küll. Kuri näed, kes selle tegi niimoodi? No, ma võin öelda, et Liis saatis meile siia selle kirja. Kuri näed. Ta tervitab ning soovib ilusat ja rahulikku adventiaega roosiku jahimeestele kui ka kõikile teistele. Nii et Liis on kõige taga. On ikka kurine. Ma ei tea, mul järsku torkas päeva, äkki keegi teeb tünge, sest ma kuulan seda nii tihti, aga telefonis on ajal jumala võõras. Ta saab mu käest nupeldada, kurine. Aga tehke parem talle hoopis tagasi sellega, et kirjutage meile elmar@elmar.ee ja mõelge ise välja, mis tünga kõne me temale võiksime teha. Võibolla läheb see üsna pea täide. Jah, mine tea. Peab proovima. Raadio Elmar.